maya payabak po. At na po king kadwang aldo, ning kikatang po nobenaryong parangal king Birhene Santo Rosario. Siklod tamo po. Ginubos na mawari po ding labi ko. Banang ikas ning siwala ko, yung makayubong puri mo. O Diyos ko, sumap ka po kako. Ginuko, mirapal kang pakasawpan mo ko. Pamanisi, itamongan po. Ginukong Heso Kristo, Diyos ang poong taong totoo, ipanglinalang mga timbos kako. Uling ikang Diyos ko, mabilog kong pusong malsintakya ka. At ulining palsitan na kanlakwas king sablang nano, pagbitkilan kong masakit ing pamikasala ko. O alananggang kayapan, nino ing may natiling minuri kaya ka, mga pepatula, king pamigagana ka, pa mga manu at pamanyapat. Ako po Diyos ko, nung sopan mo ko king malagrasya mo, itatanto kong matibe, king ena kong miyuman mikasala. Lain misyan kong isakwil, ing sablang makayuli king dapat, mayap. Mga ipagkonpesar ko king ganap akapiya dyan, ing ganaganang sala ko. Manalig kong masakit ginuko, king alananggang pakalulo mo, king uli na mo naman ning maulaga ng bunga, ning malapamay lasat pangamate mo king krus, at ning puso kong magbitkil, pagkala mo pong ilugod ka ko, ing kapatawaran mo. Manggana itang grasyang ikabiya ko, at makapanatilang sumuyo kaya ka, ang aking oras ng kamatayan ko, iyanasa. Panalangin king Aldo. O lusok mapamakalulong birhen, o lakwas malugod na indu, o kayumuwa na Maria, mapamatula karing malungkot. Paksakdalan ding palpikasala, patulunan ding anak ng Adan, talapamilatan king Diyos at karing tao. O kananwanan na Maria, daong ang ginyat sinagip king yatong malulumod, king mebigong pangapanyaya niyang mityab. O maslag a pinanari ning katahimikan, papayapang masakit king pamisalang ning yatot banwa. Ika ing miyaga, king Diyos at karing palpikasalang anak ng Adan. O kalinis-linisan apati-pati, may malita king maningayang panahon, king yatong malugma, kitang pamagdala mo king sanga, nitang malabong a oliba. O mapamakalulong pintakasi, inyang atangalan mo ing kasalanan ng ningyato, ampoing mikatibi ng kasiran, amakaanyo ng pagpa, ning matulid ng biksikan ning anak mong Yesus. Api kasalanan na, pisyag mong pepawaga, king tutumot alipan ay Domingo, anak ng ipalalo ning pakalulo mo, itanlunos a panulong ikakayap na. Yapin ing matibe ng kuta ning kiyakang Santissimo Rosario, ame kapauli king pamibawi ng kinayap, at pangatimawa ning yato king mwa, nang epaulat ning makatakot a huwes. Ipagkala mo pong indong malugod, king uli na mo maniting malablab ming kayusan kaya ka, mitud kaya sandap dapat ketang ikarimlanat, ikayaplak, ning miralakdak ng mwa ni Diyos aginumi. Abawi misang nabangnan itanlugod at grasya na, layong miyuman keng akakasi na, ang pamakibilang karing anak na, at mibalik karing mapamakalulong takde na, banong atangisan minad, masakit ing sablang kasalanan mi, ame hagising king biksikan ing justisya na, layong mipok na king puso na, ning malugod mong anak. Pangayin tuliran ming nabangnan, itang kakamal-kamalan a bendisyon na, lumapit ko kini, ikong nuwan apakamala ng ipa ko,
Mga ipayo namang tutunggayan, tanggapan nyo itang kayarian at talaga na kaya kayo, iba na king pangalalang ning yato. Lumapit ko kini, nuwan ape pakamal ng indo ko, at induyo namang yayawsan. Bayong kamtan at nabangdan, itan ligaya, ning kaya mayamat at manyanganyaya ng lupa. Apong kayo mo yumuan, apakalulo na ng puso ng malsinta. Keta ngalananggang tula, yanasa. Panalangin king Balang Aldo, panalangin king Kadwang Aldo. Bapong Maria, masayang munag ning alaya, pangasapwak na't nakiyakan ning Aldo, masinag ning katoliran ay Jesus. Inaslagan mo king maninganyang sala mo, iting meging limputan akakarinan mi. Bapong Mariang misadsad kinlugma, layat malat ng pakasautan, ning mga ragul at mabiyong nangalon, ning mal alasat kamatayan, nanimbugtong munganak. Bapong Maria, ginut may payang reynang emperatris, matanoktok karing sablan lelangan ning Diyos, king pangapotungan mong korona. Bapong Maria, tala maglayag, awang ning paraiso, pasbul ning katimawan. Pasalan mo pong mataming bulag, astrong maningning, at king sala ning kayakang Santisimo Rosario, ilako mo ibating, inganino ning kamatayan. Apapampan, karing kaladwaming ingatan. Papalyarian mong masapsap, akasisyan ing mapamirayan tula, ning yatong mitatake kaya kami, king pamikasala. Ampot mong king panga emperatris mo, tsuke ka ing setro ning upaya, ketit karin banwa. Ampunan mo keng isubdi, iking magdusang anak ng Eva, ketang alananggan tula, iyanasa. King kataymikan sa pilantala, ding grasyang baritang nabangnan, kaniting nobeno. Bapong Maria, mipno ka king grasya yung ginuwat tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman, ing bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Banalay Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, nyenit kapilan man manggamang king alanganga, yanasa. Bapong Maria, mipno ka king grasya ing ginuwat tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman, ing bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Banalay Espiritu. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganga, yanasa. Bapong Maria, mipno ka king grasya ing ginuwat tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nunya pa naman, ing bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Banalay Espiritu. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganga, yanasa. Panalangin akawakasan king Balang Aldo, itangan po, o kakayap-kayapan a Diyos, king uli ning malusok mong pamalsinta king yato, pigkalam me pong ligod kaya kami, ing bugtong ay anak mo. Banking pamikatawa ng tao, pangamaten at pangasubling mebye, apangayin tuliran mi, itangalananggan tula. Ipaniga po mi po kaya ka, ipang mapamakalulu, ipaintulot mo sa
kekeng mi gunam-gunam, karing misterios ning pangit busmi, king rosaryo na ning kasantusan-tusan a Birhen Maria, asaywan miyasa, king ganap akapalsintan, ampong kababanlub, at nung ayam aumanan minang ugali mi, mga atuntunan daptan, itang alimbawang pepatangal da di Jesus, ilang Maria, kamtan minamansa, itan lugod at grasyang pengakura, deting kakakamal-kamalan amaindu, lalo na ingkedodon mi keting Santa Novena, mangganay masampat akamatayan, bakeng magong muri karing Angeles Karelo, mangga king mangga yanasa. Ing kagalayan king Reyna ning Santissimo Rosario, ing pakibata mo po, balang Aldo tunggayan niya ing Rosario ng Maria. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. King mi kakalukong sinta at king pusong mi babaya. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. In Trinidad akatasan tenam ne iti ng Rosal. At Balang- lusok ng kapayapan kinlugod na bigluklukan. In Balang- Diyos yang patulan na ning mipupuring birhen kaya ka. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. King indutang birhen utang ing mayumong kapalsintan. Ing sukat yang daunan kinlugod anak kababan. Impuring bapong Maria yang tampat agkastapa. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. Taot Angeles mamisan gingkas keting kapurian. Dalit neniting pitutulan ni Diyos aginungnuan. King makayamang yumo na ding demonyos lilisyala. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. Mikatawan niya ing berbo king atyanang wagas yubo. At keting rosal ing ginu pepasako piat memintu. Antining mauyang sinta inya keti migsunduya. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. Dela nepin nitang rosal in rosang sari kayapan. Ating samyo ng makamal abaw ne kabudhuan. Ibat keta melinisya king original asala. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. Iting rosang kayamnon misapukya ketang rosal. King grasyang ganap kipnon, panulo king kabiguan. Ing rosa ketang samyuna, king rosal makisakeya. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. Ing king templo mo pigsundo, daon mong rosang masamyo. Inatbusmeng makitubot, nigipang ketula na po. Ibat keta may pawi na, kingain mo itangwana. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. At lukang Aldo, migdilid, ketang anak mong melili. Bayo ita mapalyari, ing sugatan det pisawili. Pag nasan mi ulin ita, kaya ka indo, akit miya. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. Iting palsintan mong rosas, king pawas daya ng petak, king nakarya makitulad, karing tao may kakayap. Balang- Dapat rosas ingaskena, nung king bagsik papawiya. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. Ing miyatampalin ng piski, ning king kababan mi budhi, at king batbat may nga busni, pemot yan rosas wari, itiya namang lupa na, inyang mamutong mateya. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. Ketang tinggen ng Bernardo, color rosas a cordero, ding tindaning indong ginu, rosas lang lusok king banglo, at king ipa penakpana, ing sawiltang dapat kaya. Balang Aldo, tunggayan niya ing Rosaryo ng Maria. Biba aurorang masinag, biba Jesus aldo maslag,
may king salat sinikat, king dong patulang ganap, ding rosas apamutina, patangal no king saluna. Balangal do tunggayan nyo, ing rosaryo ng Maria. Inyang banwaya paitas, pasbula ding kayang sugat, makirosas pakabuklat, karing sisising manapat, ating ampun ng induna, yang peka talatayid da. Balangal do tunggayan nyo, ing rosaryo ng Maria. Ing rosas templo ning iral, ning puna ning sablang kalam, karing pusong minke ayan, miglupang apikan yan, kitang luto ning kulena, ing rosas may yakit ya. Balangal do tunggayan nyo, ing rosaryo ng Maria. Banwaya man pin memutong, king ligayang susun-susun, emit da king kekang ukol, intungkol ng pamanampun, at king tao papabal na, ing malang bayang sahop na. Balangal do tunggayan nyo, ing rosaryo ng Maria. King mikakalukong sinta, at king pusong mibabaya, Balangal do tunggayan nyo, ing rosaryo ng Maria. down, itangan po. Kanununwanan ay hindu, kalislinisan a birhen, maligayang reyna ning yatot banwa. Ipakilala mo, ginumi, mga ipatangal ing saop mo, karing hanggang magkasusi, kingkekang Santissimo Rosario. Reyna ning Santissimo Rosario, panalangin mo kami. Baking mga intulid magkamit, king pangako ning ginutang Hesu Kristo. Panalangin, itangan po. O Diyos, ampong ginumi, ampat mong imbuktong mong anak, king pamikatawa ng tao, pangamaten at pangasubling mebye. Panabang nake kami ing pekabungan na, ning kayang mal alasat kamatayan, yapin intulang alananga. Ipagkalam mo naman wari po ke kami, nung apigunang guna minong masakit, minlaus kim pusumi, dating maulagang misteryos, amakapalaman, king kasantus-santusan, a rosaryo ng Birhen Maria, ayalimbawan misa, daptan, ing kalamnanda, atakamtan mi imbunga ng ablas, amakapangako ke kami, kareting maulagang misteryos. Uli ng Heso Kristong ginumi, kagum mong mabye manibala, ampo ng Espiritu Santo, mangga king mangga, yanasa. Isundo tayo po yung kiyakatapong pamagnobena kang Santa Teresita ng Niño Jesus. Panalangin. Itangan po. O Diyos, aking kapamilatan ng banal na Espiritu, tiro mula ding puso daring matapat kaya ka. Ipaintulot mo king kapamilatan na murin nitang Espiritu, mabiyasa ken tune at kamtan ning parati, ing kayang pamamatula, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Dapat apamaglugod king Diyos. Itamangan po. O Diyos ko, kaluguran da ka, may git king sablang bage, king banwo ang poking yato, king mabilo kong puso, at kaladwa, uling kip ng kangkayapan, at mga intulid king sablang lugod ko, taintim a puso kong pagkalungkutan, ing maralas kong pamikasala, king biya kong milabas. Pikasaman ko ing balang kasalanan at magtanto kong king saop ning kiyakang grasya, ingena ko miyuman mikasala kaya ka. O sagradong puso ng Jesus, panigapo ko ingaluguran na kasanan labis-labis. Amen. Amen. O Diyos, King ayabot isipan mong kabyasnan, pinili mi Santa Teresita ning Niño Jesus, antimong modelo nin lugod, at tenam king malambot ng puso, ning kayang kainakan,
ing makapagmulalang lugod na keko, at king kabanal-banalan a Maria, kapilan man Birhen, kimit mong kababan adwan ko keko, kapamilatan ing masikan ng pamamilatan Santa Teresita, ing ibili mo naman king marimlakong puso, ing ganap alugod keko, banketa alang bagay king yato at king banwa, ing makakawani kako keko, at uli na ning tunay lugod, maseseya king sakripisyo, ibiye mo kako ing sikanan at tepangan, ban sa kumalang kung mong kaingatan, ing balang malating pamikatagon, ning pansariling sakripisyo, alang-alang king lugod keko. Bustan mong mugne ko keko, kapamilatan ning lugod at grasya, banketa tangalan ko ing kekang dibinong pangayatyo karing banwa, manggaman kapilan. Amen. Panalangin king Kadwang Aldo. O makayamang Santa Teresita, asinabing, para manatili king gintong kalis, kilob ning tabernakulo, king Jesus, titipaya aldoldo, ibat banwa. Dapat para manakit aliwang banwa, ing banwara din kay katamong kaladwa, anong nuya matulang magsantong. Magpakumbaba kong adwan keko, ing pakyabutan mo para kako king kapilan man, o kabanal-banalan at trinidad ning grasya, ning maragul alugod kang Jesus, king kabanal-banalan a sakramento, may babata king sarili na, binyena ing sablang at tsokeya, banketa aban di nalamo, ring puso tamo, at kapmanala king kayang grasya. Ipalaman mo king puso kung marimla, ing matatag akapagnasan, bantanggapan king maralas, marapat, maging marapat king kayang kakamakalan akatawan, king banal apamakinabang. Baneng linisan, pasalan, at papagbanalan ing puso ko, banting upaya magne ko kaya, kapilan man keting mortal abye, at mga intulid miyabe kaya ampong keko, manggaman kapilan karing banwa. Amen. Amen. Ngini po king kataymika sa bilantala ng grasyang borita akamtan, kaniting nobena kang Santa Teresita ng Niño Jesus. Ipami at banwa, misamba nilagyo mo, datang kaya kami kerian mo, mi pamintuan idlog mo, kaya sulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiye mo kaya kami king Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami din sala mi kaya ka, antin pa matawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kaya paisaul king tukso, nunay kabus mo kami king sablang marok. Bapo Maria, nung kaking grasya, ang ginuwat kaya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nunya pa naman, imbunga na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banalay espiritu. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganga, yanasa. Pamupos a panalangin. Santa Teresita, ame nga akong minabong rosas ibat banwa, kay ba't ning kekang kamatayan. Lawan mo ko, manatimong kliyente, mipasik nangan kay mong kumpiyansa king kekang pamamilatan king Diyos, at pakyabutan mo para kanako ing grasyang adwan ko, kaniting trido, nung iti makaibiyang maragul adangalan at ligaya king Diyos, para king karigtasan ning kakong kaladwa, at para king espiritual dang kasaplalan, ding kanakong panalangin. Kapman mo ko king samyo ding rosas, nin lugod nin Diyos, at ganap apamangalingwan, king kakong sarili, baking asayuan in Diyos, king ganap akalayan,
ning puso, ang gaking katatawlyan kong biye. Amen. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganga. Amen. Santa Teresita ning Niño Jesus, Ipanalangin mo kami. kilagyo ning Ipa, ang puaning Anak, ang puaning Banal na Espiritu. Amen. Maya payabak po. Mayapat at magrasya nga bakpo kay kayungan. Kingaldoy ti pagmasusyantayang kapiyasan daring kaya katamong anghel at alayingat San Miguel, Gabriel at Rafael. Kaniti pong kaya katang kapag masusyan, pakiabetala ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones. Ding masi-sponsor king trido ng Santa Teresita ning Jesus, Niño Jesus, Mila, Patricia Cuerdo, Mayra Ronquillo, Monet Gutierrez at Marlene Sason. Para king nobena king Birhen ning Santo Rosario, ring masi sponsor ning Torres and family, Ryan Santos and family, Let Gutierrez and family, Carmen Santos and family, Bien and Milan David and family, Pio and Esper Sibuk and family, Elina Aguas and family. Pasalamat na ding makatuki kambeda ring karelang pamilya. Celso and Noemi de la Cruz, Oscar Santos, Alan Santos, Eric Santos, Alice Santos, Joseph Santos, Edgar Santos, Jane Santos, Ray Santos, Eling Kayanan, Jesus San Luis, Arvin Santos, Lisa Aguas, Domingo Dizon Jr. Pasalamat ng Maripe and Presi Palma, Jimmy Manalili. Orden anniversary ng Father Mark Manabat. Birthday, Thanksgiving Daddy, Miguel Mariano, John Aliester Lamera. Speedy recovery, Estela Lagman, Ricardo Bautista at Bel Trinidad. Successful operation, Jose Bautista. Antimuring ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Angelo, Monsignor Tans, Domingo Senior, Cecil Nong, Nancy, Ana, Miguel at Ambrosia, Reynaldo, Stephanie Ann, Gerald, Maxima, Melquiedes, Jennifer, Israel, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Librado, Florentino Jr., Remedios, Telesporo, Maria, Rupino, Agapito, Bienvenido, Erlinda, Rolando, Ricardo, Emelita, Patricia, Caridad, Aniseta, Omilio, Lindon, Jan, Jocelyn, Federico, Cornelia, Arinea, Angelina, Juan, Tomas, Benito, Florencia, Isaac, Maximino, Trinidad, Africa, Belinda, Eugene, Cayetana, Rosita, Consolacion, Carlos. Talakad tapot, makyabeking dalit, apamuklad.
Kilagiling ipampo ng anak, apo ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Cristo, ang lugunan ng Diyos, ating pamakyagon ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan, At keka antimurin, may payabak po kay kaingan, maya payabak po among. at kay ngagdopong iti, kabang gaganakan tamo o pagsadyan tamo, ding paratang tapang piyesta, ing Santa Teresita, po pa'y ing Indong Birhen, king titulo ng Indo ng Santo Rosario, king aldopong iti, gaganakan tala ring Arkanghel, San Miguel, Gabriel at Rafael. Nya patang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, aminan tala pa at pagsisyan, din kasalanan tamo, at anyaran tapa mo ilunus na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo, dinatang na ing pamagligtas mo. Pepakit mo yung kekang upaya, anti mong ari, ating upaya ning kekang Kristo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ginoo, may pagkaluban kang kayupayan, dangalan, at upayang ari. Banding tao ring sablang bansa, lahi at salita, suywanda ka. Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginoo, ing kayupayan mo, manatili kapilanman, at ing kayarian mo, miwakasan. Ginoo, pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa mayupaing tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, king meto nga makapagmula lang paralan, antabayanan mo yung obra daring anghel at ding tao. Mananasanang ding susuyong alang likat keka karimbanwa, papanatilyan dang malaya king sablang kaligaligan ing biyemi ketisulit. Itiyadon mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo at ning Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po kingamanon ning Ginoo.
Pamamasang iba't kinlibro ning Propeta Daniel. Kabang mag-uma si J. Daniel, mibila ring trono, linulukya itang metong amabibye, king kapilan paman, king metong karing trono. Maputing anting bulak, ing imala na, at maputing anting bulbulto pa, ing buwak na. Mitatawya ing trono ng makabili, karing milalablab aparugan, at luluwal kaniti, ing metong amamagos anting batis aapi. Ating libu-libong tao ka rin, ban magsalita kaya, at milyon-milyon na la naman, ding taong pakatalakad, king arapan na. Migmula ing piyomanwan, king usgado, at mibuklat laring libro. Kaniting malikmata, aikit ko kaya kabaning bengi, ikit ke ing metong abala mo tao, lalapita na ako, makapaduro siya king biga, at mintaya ketang mabye king kapilan paman, at mi pakilala ya kaya. Mi pagkaluban niyang kayupayan, dangalan, at tupayang ari, bansoy wandering taura, ding sablang bansa, lahi at salita. Manatili king kapilan paman, ing kayang kayupayan, at eya miwakasan, ing kayaryana. Amano ning Ginoo, Salamat king Dios. arapan daring anghel, daralit kung kapurian kaya ka, o Ginoo. Arapan daring anghel, daralit kong kapurian keka o Ginoo. King mabilog kong puso, pasalamatan da ka, o Ginoo. Arapan daring anghel, daralit kong kapurian kaya ka. Arapan ke ing banal at templo mo, duko ko at purian ke ing kaya kang lagyo. Arapan daring anghel, daralit kong kapurian keka o Ginoo. Uling pe pakilala mo, king sablang bage, makapaygit siya ing lagyo at kautusan mo. King Aldo minawos ko, ika pe kibatan mo ko, mismong sikanan mo, yaing pigkalob mo kanako. Arapan daring anghel, daralit kong kapurian keka o Ginoo. Ding sablang ari, ning mabilog ayato, puryanda ka o Ginoo. Uling dimdamdoring pangako mo, at karelang idalit ing depat mo, at ing degulanan ning ligaya mo. Arapan daring anghel, daralit kong kapurian keka o Ginoo. Parangalantaya puing maya pabalita. Puryan ye ing Ginoo, ikong sablang talasuyo na banwa, ikong talasuyo ng tutupad, king kayang kaburyan. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At keka antemurin, pamamasa king maya pabalita agpangkang sanwan. ligaya keka o Ginoo. Inyang ikit ng Jesus, king lalapit siya kayo, Nathaniel, nga nang migsalita tungkol kang Nathaniel. O yan ang tunay Israelita, kaya ala kang akit apamagkunwari. Kitang ng Nathaniel kaya, makanano mo kung akilala. Bayo na kay Naus Felipe, nga nang may kibatesos. Ikit na naka, inyang atyo ka, lalam ning duto nga higera. Nga nang Nathaniel, Rabay, iking anak ning Diyos, iking ari ning Israel. May kibat Jesus, maniwala ka wari, uli na mo ning sinabi ko kay kang, ikit da kang atyo lalam ning duto nga higera. Magit pa kanyan, ingakit mo. At tiglong ng Jesus, ing katutuan sa sabihin ko kay kayingan, akit siyang makabuklat ing banwa, at ing anghel ng Diyos,
iti pamanikla king tulid ning anak ning tao. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Makiramdam tamo po king homilya. Mayap morning po. Morning. At kakaiba na naman po yung ating pista ngayon. Nung isang araw isang Pilipino na santo, ang kauna-unang Pilipinong santo ang pinagdiwang natin si San Lorenzo Ruiz. For a long time kasi wala naman tayong ganong pinagdiriwang na Filipino saint, pero ngayon po bis dadalawa na, no? Pati po si Pedro Calungsod. Pero ngayon po hindi naman mga tao ang ating ginugunita, no? Hindi mga mortal beings na tulad natin, no? Kundi sila ay mga anghel, no? At ito po yung tatlong anghel na nababanggit sa banal na kasulatan. Ang una ay si Michael, tapos si Gabriel at Rafael. Ang Michael po, ang ibig sabihin daw ng Michael ay who is like God. Isang tulad ng Diyos. So yan po si Michael, isang tulad ng Diyos. Sa iba po, parang patanong pa who is like God? Sino ba ang tulad ng Diyos? Parang ganun po yung pwedeng dalawa yung nun who is like God, yung tulad ng Diyos, o kaya yung isa who is like God? Sinong tulad ng Diyos? Tuloy po, wala naman talagang maging katulad daw ang Diyos kasi isa lang siya. Wala na. Iisa lang ang Diyos. Wala siyang katulad. Kaya hindi natin maihalin tulad sa iba kasi iisa lang siya. Pero anyway, kung tulad ng Diyos, siguro may semblance, kahawig lang. Pero hindi pwedeng maging ganap na katulad ng Diyos kasi iisa lang. At si Michael, ganun ba siya? Na pinamalas niya ang kapangyarihan ng Diyos, who is like God, sa kanyang katapatan, sa kanyang kabutihan, sa kanyang pakikipaglaban sa kasamaan, ang mga demonyo. Kasi po sa Book of Revelation, doon matutunghayan yung pakikipaggera niya. Siya raw ang ginawa ng Diyos na pinakapinuno ng mga anghel at siyang nanguna sa gera laban sa mga demonyo at mga kampun nito. Kay Satanas at mga kampun nito. Kaya si Gabriel po sa ating mga traditional na larawan nakadamit siyang parang Roman soldier, parang gladiator na may dalang espada, tapos may ano bang tawag dong shield, para siyang Roman soldier. Siguro kung i-depict po natin siya ngayon, si Gabriel, baka meron siyang Armalite dito, parang Rambo. Tapos baka meron pantangki sa likod niya. Kasi siya nakikipaglaban. So anyway po, yun ang natin kay Michael. Siyang pinuno ng mga sundalong anghel ng Diyos. Kaya siya po ang ating hiningan ng tulong. Si Anghel Michael, pag meron tayong sariling mga battles, laban sa kasalanan, laban sa kasamaan, laban sa anumang panganib. Tulad po ngayon pandemya, we invoke the protection of Saint Michael. At maganda po sa tuwing tayo may ganyang hinaharap na mga pagsubok, mga hamon, siya rin ang ating lapitan. At mayroon naman po talaga nagde-devotion kay Saint Michael, sa image niya. Minsan po mayroon akong nakita na nagdarasal kay Saint Michael. Nakaganyan pa siya. Nahawakan niyang image.
Kaya lang yung nahawakan po niya, yung buntot ng demonyo. baka yung demonyo ang lilitaw sa kanya. Kung sakali po magdarasal kayo kay St. Michael, siguraduhin nyo hindi yung demonyo yung nahawakan nyo. At baka ang demonyo ang papakita sa inyo. Dapat po si St. Michael. At alam nyo, si St. Michael daw, siya rin ang anghel na sumasalubong sa mga kaluluwa pag tayo'y pumapanaw na. Gayong siyang pinakapinuno, para bagang pag mga pinuno ng mga bansa na sigurado pag may mga sinasalubong ng mga dignitaries doon sa eroplano, limbawa, pababa yung mga dignitaries, kasama ng presidente yung sumasalubong, yung kanyang ano bang tawag doon? Hindi naman chief of staff, yung pinaka-pinuno ng kanyang sandatahan. So, ganun po si Michael. Kaya kasama siya sa sumasalubong pag mayroong pumapanaw. Kaya ang ganda po ng ano nun no? Parang di nakakatakot ang kamatayan kasi masisilayan mo mga anghel. Mukha ni St. Michael, hindi mukha ni Jonathan. Kasi pag mukha ni Jonathan, matatakot kang lumipat sa kabila. No? Pero, ganda pong image. No? Kasi sa atin, ang kamatayan, ang image natin ang sumusundo, naka-black habit na may, tapos may kalawit. Si kamatayan. Parang nakakatakot. Pero ito po yung image natin. Si St. Michael, kasama ng mga anghelang nandoon, nakapaikot doon sa isang kaluluwang na mabibina. Ano bang mabibina? Ito po yung larawan natin. So, yan si St. Michael, ang tagasundo natin para lumipat sa tunay na tahanan sa langit. Pero isa pa po rito ay si Gabriel naman. Si Gabriel, sabing kahulugan ng Gabriel ay God is my refuge. Pero ang nakita ko pong papel lang ni Gabriel, sa New Testament, siya ang parang inutusan ng Diyos na maghatid ng balita. Maghatid ng balita kay Zacarias, asawa ni Isabel, na ang asawa niya ay maglilihi, ganyan. Tapos sa mahal na Birhen Maria, na siyang napilit, binukod sa lahat ng mga babae para magsilang ng manunubos. So si Gabriel parang mensahero, tagahatid ng balita. At siguro, kasi yan po yung papel ng mga Kristiyano, tagahatid ng balita. We are preachers, messengers of the word. Kaya dapat, kung paanong itong si Anghel Gabriel naghatid ng mabuting balita kina Zacarias at saka sa mahal na Birhen, yan ang papel ng isang Kristiyano, tagahatid ng mabuting balita. At siguro po, kay bokal o siguro sulat lang ang ating gagawin, hindi natin alam ang ating gagawin, kung paano natin umpisahan itong ating gagawin na paghatid ng isang mabuting balita ng Panginoon, hingin din natin ang tulong ni San Gabriel, ang mensahero ng tagahatid ng mabuting balita. At ito pong si Rafael, sa Book of Tobit naman natin siya matutunghayan, pinagaling niya itong si Tobit na nabulag. Kaya ang Rafael daw means God heals. Ang Diyos ay nagpapagaling. At siguro ito po yung para sa atin hangarin ng Diyos na pagalingin tayo. Na tayong lahat hindi manatiling nasa karamdaman o may nararamdamang masakit, kundi tayo lahat ay malulusog at malalakas para magawa natin ang anumang mga responsibilidad at tungkulin natin. Kasi yan din po yung ginawa ng Panginoon. Sa kanyang
sa kanyang ministry, wala siyang sawa at pagod na pinagaling ang mga may sakit. Kaya naniniwala tayong hangarin ng Diyos na tayo laging malusog. Hindi lang sa pangangatawan, kundi maging sa pag-iisip, maging sa puso at kalooban. At dito po, kung sakaling mayroon tayong parang sakit na nararamdaman, kaya physically, spiritually, emotionally, si San Rafael po ang pwede nating lapitan sa mga anghel para tulungan tayo. Lalo po ngayong pandemic na ito. Kasi kahit hindi tayo, wala naman tayong COVID, pero mayroon tayong sakit na tinatawag na nervyos. At kung minsan nga po mas nakakamatay daw yung nervyos kaysa sa sakit. Meron nga pong nabalita na nung nabalitaan niyang, nung pinaalam sa kanya ng doktor na meron siyang COVID, inatake sa puso, namatay. Siguro ni nervyos, natakot. Ang takot ko minsan ay mas mahirap sugpuin. Buti pa kung masakit lang ng ulo, inom ka lang ng paracetamol, ayos na. Kung meron kang LBM, inom ka lang ng Diatabs. Pero pag takot, paano gagawin mo? Pag ninenervyos ka? Kaya ito po si Arkanghel Rafael. Sana hilumin niya siyang padala ng Panginoong Diyos para hilumin itong mga takot na nagpapahirap sa atin. Kaya yan po yung mga anghel na nababanggit sa Bible. Kung titignan lang natin, sila ay parang ekspresyon na mahal tayo ng Diyos. At pinadadala sa atin, inihatid sa atin ang kanyang pagkalinga, ang kanyang pag-aruga. Kaya, para sinasabi ng Diyos, huwag tayong matakot kasi we are protected by His heavenly messengers, ang mga anghel, na mas mapwersa, mas makapangyarihan kaysa sa mga kinatatakutang demonyo o mga kampunya. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon nating mga kahilingan. Tayong lahat na sa pagmamahal ng Diyos, pinapadala niya sa atin ang mga anghel na kumakalinga at umaaruga sa atin. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, ari daring anghel, pakiramdaman mo ing dalangin mi. Ginoo, ari daring anghel, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, matimid at mitmong kaingatan na sanang papanatilyan, ing makapostol at turo, dikil karing anghel, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ari daring anghel, pakiramdaman mo ing dalangin mi. Para king kaya katang bansa, antabayanan niya sana ning kayang makapasubaling anghel, king pamitalakad ng metong alipunan Kristiyano, ang makabate king ustisya, pamipante-pante at lugod, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ari daring anghel, pakiramdaman mo ing dalangin mi. Para karing misasane king heriya, dikil karing miyayaliwang espiritong ala naman, magbalik la sana king karelang sentido, at akit deing magligtas ng plano ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ari daring anghel, pakiramdaman mo ing dalangin mi. Para kaya katangan, mika matampatasan ng debosyon karing kaya katangang hel, kapamilatanan ning pamigalang king karelang pangaatyu, at pamakitambayan king karelang dapat mayap, numan ka rin at kenu paman, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ari daring anghel, pakiramdaman mo ing dalangin mi. Ngini po adwan tamo yung sarilitang kapagnasan.
O malugod mingid pa, pasalamatan da ka, king sao pababira ding anghel mo kaya kami. Ama ni batan kaya ka at king kaya kang anak, ang ginuming Hesu Kristo. Amen. Ikanta tayo po yung dalit para king pamagsadya karingayin. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginoo iting daon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamon kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, kapamilataning kasuyuanda, ring kay kang anghel, busan mong ining kay kaming sakripisyo ning kapurian miras kay ka. Ikatula mo sana at antimurin makasaw king kay kaming kaligtasan. Tiadon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At keka antemurin, yat nayo ren puso yo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karino yung pa, Diyos king alangang gadubos mayupaya, king pamamuri mi karing tapat mong anghel at arkanghel, pupurian mi mo naman ing kekang ligaya, uling king pami parangal mi karela, parangalanda ka, ikang karela miglalang. Ing niningda papakit ning kekang degulan, alalagpas king kayapan ning kabilugan na lilangan. Kapamilatan ng Kristong ginumi, ing maulang hersito daring anghel, magsayaya king kekang ligaya, king pamanyambat tula, ing dalit lang kapurian, gagawan miyang ke kami at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ang Ginoo, Diyos mayupaya. Imo'y ating lapat kaligaya. Hosana, Hosana, ing kakatas-katasan. Nganyo'y naratangan niyang inagyong Panginoon. Nganyo'y naratangan niyang inagyong Panginoon. Hosana, Hosana, ing kakatas-katasan. Nganyo'y naratangan niyang inagyong Panginoon. Nganyo'y naratangan niyang inagyong Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingay king espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya,
ng ginuming Heso Kristo. Bayoya may daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinuaning tinapi at pasalamat siya kaya piraso net binyene, karing kayang disipulo nga na, kuha niya itikongan, at kanan niya, itihin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha niyang kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, kuha na niya itikongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ng bay taranganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banket ami patawaran na rin kasalanan. Dapat niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyobli na may biyaning anak mo. Daram niya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban biganap yung lugod. Kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman di kapatad ming pepaynawan at maninayang sabing niya, lalo-lalo yung talasuy mong diamong Tans, Rusty at Herwin, Kamberi Domingo Senior at Ana. Ading alwa pang mayang mo na biye, tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya lang anggap. Ban kaya benang Maria, ing Birhen do ning Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at tinupad kimal mong kaburian. King kaya kabaning panawun, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurienda kat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalang tamit mong kapanalingan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katama. Datang ikayari-ari,
Habos mo kami o ginukisab lang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi. Ban king kasopan ni kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasadanan, ang miligtas kisab lang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya ng apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalik dan, din kaya kaming kasalanan, ing lawin mo yung kasalpantianin kaya kayong iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo mantabiya sana kapilan man kaya kayo. At keka ang timurin. Iyan pang tayong waganing kapayapan king metong at metong. Kapayapan kaya kaingan po. Yung kordero ng Diyos, iminalako king kasalanan ng yato, noon tamang mayawas king hapunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka. Dapat ikas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Karin pong kaya beming sisimba king live streaming. Siklaw damo, ban pangadyan, ing dapat ay spiritual ning pamakinabang. Itamungan po, O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ning pinandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipahintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Amen. Oratio Imperata. Itamungan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakal ataw. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang miyangunabye, pagkalam mo ke kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panawon, ban magobra kami paraking ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami karetang atyo king pamangailangan. Ipaniga po mikeka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibye ampon magari kambe mo, king kametunganing banal ay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay duning Diyos. Emo sana pisawili ing aklismikeka, king kagulanan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael, Arkanghel. Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia. Ipanalangin mo kami. San Agustin. Ipanalangin mo kami. Santa Monica. Ipanalangin mo kami. San Miguel at San Gabriel. Ipanalangin niyo kami. Manalangin tamo. Oy paming malagod, pakiramdaman mo yung panalain daring babayo mo king tinapin ing di. May pasiknangan king tetagan ay pagkalub na at lalam ning mayingat ng pamanantabe daring anghel, sumulang na kay mansana, king dalan papunta king kaligtasan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyon tayo po Montans na meging Paris Prismi po Florida. Yang may ordinang ko, yang Paris Prismi. Montans. At iya po yung at yung kagulutan ni tampamagasain nung bakit miras ko Angeles tam first assignment. Uling ila po rin COP kanta.
Nya kami nga duha kanong mikabalen, yamong pep, poya, piyabe na kaming dinestino ka rin king Angeles. Ito ng mga duha, uling mibalen la, dela nila katedral, yamo mo ng poya pong meg. So yamong tans po, yung pangadita yan. Ipagkaluming alang kapainawan, king talasoy mong iyamong tans o ginu, ingalanggang sala, Ingalangang sala, sulag. Mipay sa aking kapayapan. Amen. Amen. Ing kaladwan at ing kaladwaring sablang tapat, ameko na, kapamilatan ng pakalulo ng Diyos, ipay sa aking kapayapan. Amen. Good morning. Ya pong kaya ng hapuntan si Tane. Olin para kayo yung balang pinandit, metong yung pamagbukad-kad ng pamikatagon at biye. Palagyang good morning. Thank you, Amon Tans. At sana pangadi mo kami. Mga tiyuna kakarin, king karina ng Diyos. Tingginuman tabi kay kayo. At bendisina na kanin Diyos, may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, may yarining kay katang kapag masusyan o metana, luguran ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal pong salamat. Maya Poras kay Kaingan. Good morning. Magandang araw. Marami pong salamat. Thank you. Mimingat.